kabar hari ini? Kabar baik sih. Sehat sih. Terus hari ini Cigu ada mau bagi beberapa gambar pada kamu untuk membuka minda sebelum kita masuk dalam pembelajaran kita hari ini. Oke, objektif kita pada hari ini ialah pertama mengenal pasti setiap jenis pola ayat. Kedua, menulis ayat bagi setiap jenis pola ayat. Oke. Di sini ada 3 gambar. Yang ada di sana itu adalah murid yang membaca buku. Yang kedua ini kucing, dia tidur nggak tahu di mana. Pas itu ada orang cuci kereta. Jadi kita renungkan gambar ini dan baca perkataan yang di bawah. Oke. Gambar yang pertama boleh baca yang di bawah. Buku membaca murid itu. Jadi sebutannya itu sesuai kan tidak? Tidak Sesuai, betul. Yang kedua pula Ketika tidur kucing di. jadi betul apa yang ayat yang sesuai? Kucing tidur di tikar. Mantap. Ini ketiga Kereta mencuci ayat. Ayat yang betul. Ayat mencuci kereta. Tepat sekali. Jadi hari ini kita akan belajar mengikut susunan pola yang tepat ataupun yang sesuai lah. Sebab yang tadi itu kita punya perkataan tidak sesuai, jadi sebutannya pun akan menjadi lain didengar. Sebab dia punya perkataan tidak sesuai. Jadi pola ayat ini kita memberikan satu ayat itu supaya cantik didengar. Oke, seterusnya kita masuk kepada pola ayat. Jadi pola ayat yang kita belajar hari ini ada 4. Yang pertama adalah frasa nama tambah frasa nama. Kedua, frasa nama tambah frasa kerja. Yang ketiga, frasa nama tambah frasa adjektif. Dan keempat, frasa nama tambah frasa segi. Jadi yang pertama ini frasa nama tambah frasa nama. Seperti frasa nama yang pertama ialah Puan Maria. Itu adalah satu frasa nama lah. Jadi yang kedua ini frasa nama juga. Tapi dia bukan Maria. Dia sekolah. Sebab dia satu frasa nama. Kedua frasa nama dan frasa kerja. Frasa nama itu mereka lah. Jadi frasa kerja ini dia macam satu pekerjaan. Seperti menonton televisi. Frasa nama sama frasa adjektif pula. Frasa nama seperti rumah itu, dan adjektif ini adalah satu sifat lah, yang dimana sangat besar, sangat kecil, atau rumah itu tidak seimbang. Oke, seterusnya frasa nama dan frasa sendi nama. Frasa sendi nama ini adalah satu perkataan yang sering digunakan untuk melengkapi satu frasa nama, seperti ke pasar, ke pulau. Oke, seterusnya kita masuk kepada penerangan frasa nama. Apakah frasa nama ini? Oke, boleh baca. Siapa? Frasa nama ialah binaan yang terdiri daripada satu perkataan atau beberapa perkataan dengan kata intinya dalam kata nama. Betul. Seperti frasa nama ini sering digunakan di awal perkataan. Macam yang kita tahu dalam satu perkataan ini ada subjek dan predikat. Jadi di dalam subjek itu kita selalu gunakan frasa nama. Seperti Mesara, dia, Jalur Gemila, Cikurania, Bojanggu, Guru Besar, dan lain-lain lagi lah. Seterusnya frasa kerja. Frasa kerja ini ialah suatu frasa yang terdiri daripada kata kerja sebagai unsur inti. Dan juga frasa kerja bertugas sebagai predikat dalam susunan ayat biasa. Jadi yang frasa nama tadi itu di subjek. Jadi yang frasa kerja ini di predikat selalu digunakan lah. Sebagai contohnya adalah di predikat, sebab dia kan frasa kerja, dia
Jadi budak itu menangis. menangis, tepat sekali. Frasa nama di sini siapa? Menangis. Budak itu. Nah, itu dia punya frasa nama. Oke, seterusnya frasa adjektif. Jadi frasa adjektif ini predikat yang hadir selepas objektif, sama seperti kata kerja tadi, tapi dia ini lebih kepada sifat seseorang. Seperti yang pertama, budak itu sangat pandai. Kedua, mereka sungguh berani. Jadi predikat di sini ataupun frasa adjektif di sini ialah sangat pandai, sungguh berani. Betul sekali. Oke. Keempat kita masuk kepada kata sendi nama, yang dimana jadi melihat Kata sendi nama adalah perbedaan yang letaknya di hadapan frasa nama. Antara kata sendi nama yang lazim digunakan dalam bahasa Melayu ialah oke. Frasa sendi nama ini lain daripada frasa adjektif dan frasa kerja tadi. Sebab sendi nama ini kita gunakan di hadapan subjek ataupun di hadapan sendi frasa nama. Seperti di, ke, bagi, laksana, antara, terhadap, dan macam-macam lagi lah. Sebab kata sendi nama juga ini untuk melengkapi ataupun untuk mencantikkan satu pola ayat itu. Terus. Oke, murid-murid, seterusnya kita teruskan kepada latihan individu. Cikgu akan edarkan kertas soalan dan kamu perlu jawab kertas ini. Soalan dalam kertas ini. Dalam kertas ini, cikgu mau kamu mengisi tempat kosong dengan menggunakan pola ayat yang betul. Kamu paham juga kan macam mana membuat pola ayat ini? Paham? Oke. Cikgu berikan masa kamu dalam 7 menit atau 8 menit untuk menjawab soalan yang diberikan. Kamu boleh mulai menjawab sekarang. Paham juga? Yang ini kamu cari ayat yang sesuai untuk melengkapi perkataan pola ayat tersebut. Contohnya yang soalan keempat ini, kita bermain bola pada uji supaya ayat itu lebih lengkap.
Soalan keberapa sudah Om? Siap sudah sini. Siap sudah? Nampaknya kamu begitu hebat menjawab soalan. Kamu memahami. Dewences, jawab lagi, oke. Tunggu adik Dewences siap menjawab, baru kita bincang balik menjawab, bincang jawaban. Siap? Ya, oke. Cikgu akan pilih secara random. Kamu perlu jawab di soalan. Oke, yang pertama Jeremy. Soalan pertama, Bunga itu mekar di taman. mekar di taman. Oke, betul. Selain mekar, apalagi ayat yang boleh digunakan supaya apalagi ayat yang boleh digunakan untuk melengkapi pola tersebut? Kembang. Kembang. Oh, kembang juga boleh digunakan. Betul juga. Selain itu, Tumbuh. tumbuh. Oh, betul. Oke, terusnya soalan kedua. Tadi mengupas sebiji apple. Betul. Selain mengupas, ada lagi Makan. makan. Oke. Dalam soalan kedua ini, perasa nama dia di mana? Siap apa? Kasih nama adik. Adik, perasa kerja dia Mengupas. mengupas. Oke, betul. Untuk soalan ketiga, Keadaan di dalam kelas agak bising. gak bising. Selain perkataan agak, apa lagi ayat yang sesuai? Sungguh. Sungguh. Betul. Apa lagi? Menjadi. Oke, betul. Rasa adjektif dia apa? Agak. Agak, betul. Oke, seterusnya kita pergi kepada soalan keempat. Silakan baca. Mereka bermain bola setiap petang. Setiap petang. Betul. Selain perkataan setiap, pada. Pada pun boleh digunakan, juga sesuai untuk melengkapi pola ayat tersebut. Perasa sendi nama dia apa? Terus sini nama setiap. Pada. Ya, Ya, betul. Terusnya soalan kelima, Guru membimbing murid-murid dengan sabar. sabar. Selain membimbing, apalagi ayat yang boleh digunakan? Mengajar. Mengajar. Mengajar itu perasa kerjaan. Iya. iya. Membimbing pun perasa kerja. Iya. Oke. Terusnya saya persilakan adik Dewences untuk memberikan jawaban untuk soalan ke-6 sehingga soalan ke-10. Soalan 6. Langit pada waktu malam sangat gelap dan berawan. Betul. Selain sangat apa lagi? Sungguh. Kelihatan. Oke, betul. Untuk soalan ke-7, Ayah membaca surat kabar di ruang tamu. betul. Selain perkataan di, apalagi ayat yang sesuai? Pada. Ada dalam, ya. Terusnya, Kucing itu tidur di atas sofa yang empuk. betul. Selain perkataan di, apa lagi? Ada lagi? Melompat. Betul. Melompat itu apa? Perasa apa? Perasa kerja. Perasa kerjaan. Oke. Terusnya, Pelancong itu membeli cenderamata dari pasar seni. dari itu sesuai juga kan? Sesuai. Selain perkataan dari, apa lagi? Apa yang sesuai? Di Di perkataan
yang kamu sebut tadi itu frasa apa? Frasa sendi. Frasa sendi kan? Betul. Soalan yang terakhir, soalan ke-10. Oke. Suara penyanyi itu sungguh merdu sekali. Sungguh merdu sekali. Betul. Selain perkataan sungguh, apa lagi? Kedengaran. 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 Perkataan sungguh sama kedengaran ini frasa apa? Rasa adjektif. Adjektif, betul. Frasa adjektif ini dia berkaitan dengan sifat kan? Iya. Oke. Selesai sudah latihan kita pada hari ini. Berikan tepukan kepada diri sendiri sebab kamu berani menjawab soalan dan semua jawaban yang kamu berikan betul sesuai untuk melengkapkan pola ayat dalam latihan ini. Oke, itu saja. Terima kasih.